Ukuthi kwenzakaleni ngondodana wakho? Ndile ndiyavuswa ndothuka ndithi yini athi umfana omncane uvuyo akasekho ushonile ndithi mina kephi athi woza mayizobona indonsa ingane ndivuke ngempela ndiye khona kanti fika uvuyo udinduluzile Kanti othi ndikuzile uvele ndithi ubulewe ngubani lo mama sevale igate athi mina mbulele. Ndithi mina pho yini ungababulelanga abangani bakhe athi bendiqonde yena uVuyo. Ndithi mina kanjani into engicasulile ke iyi-one ndifike uVuyo engenantoni singekho ezi zigubhu zembulaleli lezi. Isona lesi nisibeke. Okwesibini ngibuya namaphoyisa ezigubhu lezi zingaka sela eduze kwakhe. Ngigijime ndize endlini lolo nditsho kubaba wakhe. Hayi ngeke ingane manje okukusigubhu ke manje. Yebo. Ndithi ndiyamphendula kanti uvuye ndamphendula kanti akho gazi akho lutho. Kodwa manje